Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Onora Arkanor uttore dóine fuge fusime zedún fara asé, inore zodi onora héyal goró, fottek gór gór tákbe, fottek fara fara tákbe. Asíl to, no asíl hoibar suzuk nai ze. Tar mani, íba gulamiyotor project. Íba gozobi project. British government Moge Rohingyar fogoçore bank banail. Ei gulamiyotor gozobi project íba ze 9 October 2016 ya 25 August 2017 hótom óiye. Añí Allar hañsé cúkuriya gorí de ehón, alhamdulillah. Woton Arkan zettó hótom ói giyói, biyagune tabir goré de yíanoré, hóde Allah naraz óiye de. Eso óiye. Allah razi óiye de. Allah naraz óiye hon yían tabir no óibo. Allah tuáñrar uore razi óiye de, rohom ar doya goijjé de. Kurbanuddin goru zoraile ehón gorur holiza ekká gañthit diya goi fore. Mane ki ekká mela goille, biya cádi goille, yíanolla dhaka asé de, tide thiañ hába fore ekkán córiyotor ekkán jayez kamot. Hodún mas bazarot besi tóri zaibo diya, mas saibo de, ínottún zodi tax diya fore, gór gór zodi kuli diya fore, sanda diya fore, íba gozobi project asíl de no ne, cancer project. Bormaye Rohingyare cancer project hísafe bebohar goijjé de, gozobi project hísafe bebohar goijjé de, thiañ hamanor project hísafe bebohar goijjé de, tabbe de forma jasus informa olar project asíl de. Dóngcor dhar pranto zare hoó. Dóngcor project. Jahannamot zaibolla sobsaite asan torika banai felail de uggwá project. Íba asíl de Arkan State-or project. Ei endilla januar project íba ze alhamdulillah hótom ói giyói. Allar hañsé cúkuriya goró goi, Allah naraz óiye de noó, tuáñrar uore Allah razi óiye de, azadir torof zaibolla tuáñra ontoto mehénot gorí faror, alhamdulillah. Hijrot zinis ziyán asé, sunnot o jan basonnan foros. Ze zati hijrot goré, zati íbar bútore elóm amol bare, hékmot bare. Hijrot ziyán asé, yían húd cúdu tuáñra goijjó de noó, húd Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot goijjé. Dinolla, dormolla, Islamolla. Zeba zara woton Arkanot bare bare ham goijjé, RPF e gorók, REF e gorók, RSU e gorók, RNU e gorók, Mahaz e gorók, RSI e gorók, ARA e gorók, biyagunor bútore niyot ekkán asé, sóhi niyot. Ki? Kuran edde sunnar adolor uore hélafot kaim óibo. Endilla ekkán niyot biyagunor bútore asé. Ei ze gozobi project ziba hótom óiye, yían Allar hañsé cúkuriya goró, tuáñralla Allah razi óiye, tuáñrar niyot bála de tolla, ar onora hijrot gorí faijjó, tobe uwaiccá kaccá no moro. Fura duniyair fiçor uore uiththó, fura duniyaittún tuáñrare thiañ foicá di sola forer. Mokbul hijrot. Gáñthit zai, militerir fuañre boi, Mogor fuañre boi, modor botol thainye de. Coktor bokto noromot zomoiye de, militeri hotá zanile, Moga hotá zanile, fara fara lagai dito de, kuli sanda loito de, tor fua bidecot, tui eén goijjós, tui teén goijjós, edún de, eto házar lak de, eto kuthi thiañ de. Há? Endilla zaga zaga marhá maijja tabbe zun asíl jahannomi kuttál, un asíl de zalem British government-or hamainna fut. Ei tabbe project íba ze hótom óiye, onorar uore Allah razi óiye. Allah zendilla onorar uore razi óiye, onora yó Allar koman edde hukum mote nizor mal edde jan loiyóre Allar rastat ze cóhid ó. Yían Allah pakor beci boro forikká onorar uore. Allah hoór de, añí tuáñralla razi ói. Alamot zahér gorí diyé. Ki? Gozobi project hótom gorí diyé. Zehóno usila. Allah razi óiye de yíanor alamot. Allah razi óibo de yíanor alamot. Te Allah razi óibolla ebar tuáñrattú amal gorá foribó. Ki? Cóhid ówa foribó, jihador moidanot nela foribó. Ze ze saidottú mariba maro, British government yían terrorist sontrasi kafer Mog bagire hótom goró. Allar din kaim goríbolla. Yían óibo de torika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.